Ber lutwa lukakana Acholi iya yom tutwal tyen me rwatte ki ominwa Mister Odongo the stress killer wun wungeyo ni watye ki birthday pa ominwa Odongo dano acel ma kobedo caa ni tye slave i kom malo me Uganda ma ka mo keken ma ka iwoto iye iwinyo ni Odongo dong amito pwoyo omera ladit James pi kati ki neno ni omyero birthday pa Odongo obed tye. Ki gin eni pe gin me tuko tuko weko wan macalo kaka Acholi oloo wanongo ni pe waromo neno lok eni anena. Dong lutwa birthday tye ka bino ento ingeyo giwaco Acholi waco ni ribo cing aye teko ka pe wacung guminwa eni ki ca okene pe bedo nongo kite nongo wabiko kwede dong walego toro cing ma a ki botwu. Wun Acholi ma wutye woko ki ma wutye gang ma wutye woko amito wacciwu ni odoo mabor pe goyo twol. Ento gin cing mo manonok ma itye kwede ka in ikonyowa imiyo ki maneja Odongo wek yub eni obed maber ni ikonyo matek adada pien kobedo icange latin eni tye ka pilo wiwa i level ma lamal adada. I kare mukato angec dano twero dano ma nongo tye ma kit man calo gin ma konye peke ento Lubanga nyo Baibul waco ni Dano ma gineno calo konnye pe en aye biilone. Ki dong kobedo cange Rubanga i latinwa, an alego ni wamiyo cwak wek latinwa ni omedde ki pil wiwa. Meno tye mapol adada ma maneja tye kwede madwong tutwal wun wuromo winyone ki bota pien awinyo ni tye ki plan ni i nge birthday eni myero kinen gin mo kikat ka mudongo ki minne kibedo iye. Meno tam ma pire tek adada. So an apwoyo. Alego Mister Odongo stress killer en otyete kit ma birthday eni obedo kwede pien an bene atye ka bino ka neno birthday pa Odongo wek wan weng wamok ki wi lobo ni ada latin eni dong ba Rubanga dong oilo. Apwoyo matek. Tutwal lobo me Uganda an ga Mister Odongo Fekila apwoyo dano weng ma gicwaka ni abe birthday na wot maber ci alego ni obin abe birthday ma mega. Wek gipot an i cente ma gibimiyo ni en aye gimiyo geto ki ot ki mamana. Ci alegowu lutuwa ma tye i gine i Cudan, i Amerika, i lobo me i Amerika, lobo me i China, tye amoro dano weng ma tye i Australia bene, tye amoro ni i Canada weng, i UK, tye amoro dano weng. Tye ber wupok ting an wek giget ot ki mamana, geto ot en aye pire tek oti eni lok ma a ki bot odongo Fekila tye an dong ape ki lok mapol tutwal. Wai ipe ki lok mapol tutwal. Eya ber. Kany lwonga ni Odoc James an aye tye manager pa Odongo stress killer en waco fake killer stress killer so atye yelle ki latinni kit mo keken kit ma wubedo neno kwede kit ma wubedo dore kwede pud dong yot angeyo ni gin mo ma bedo marac pe coz watye ki yub me birthday party pa co bedo tye the covenant kit ma wubedo neno kwede venue mo bedo tye i ceng cabit madiki maca nino 70 me dwe me apar eni ma watyere. So alego bot ni wubin wu supporting Odongo coz watye ki neno matut ento jo mukene pe tye ngeyo ne miti pa dano tye ni nyeri tye yubo gini miti me ciling ento an ki tung bota awaco en ni kur pingo ni ngat acel acel ma nen ma obino atimo gin moni nongo en ngeyo pingo ne dream pa dano tye pat pat coz ka wuneno lek pa Odongo tye mere ni wek en ebut me i ot ma nongo kot woo i wiye calo ot bati nongo myero obed ki ngo ma mege nongo obed tye co birthday party pa nyo wayubo ki tyen lok en ma tin dong abiwacciwu clear i wi yamo bot dano jo mukene tye ka kalo akala i kom ngo ma wan watye ka timone-ni en tye kiti birthday party pa nyo tye kiti eni. Koc ka ineno kit ma anyira akwano co ki iye i gang ma tye mere ol olo pe ni olo olo mo acar dong mere kiboyo ma aboya wek ngo kunen nongo mit ento pe nongo tutwal kit ma wutamo kwede koc ka wuneno ki latinni cake vidio ma wucako neno kwede bongo ma en ruko ngo ma en loko nga gire kit ma onongo nen kwede co ka wuneno i kin kare nongo apokapoka ne tye madwong adada co an atye ka lego wun calo wun fan ma megwa. Me pud dong stress kelo coz ka ineno kit ma ayubo ki yubbe eni kwede cente mo gugedo mo gurayo ki doggola eni nyo dog gate mo gudonyo ki ot eni eno pe ciling ma mega coz watye ki komitti ma gitye ka neno lok kom ciling enoni ma ciling enoni gin me acel ma wabikwongo timo kwede ma dong ngom dong wanongo ngom dong. Tye olwiyo gang pa Odongogi dok tye ki itenge manok gire pe kanya gibedo iye ngom dong wanongo dong co mere odong mere nongo ciling ki dong cito ka wilone ki dong teke wawilo ngom meno tap wabicako kwinyo foundation bene cutcut ento cabit ma ocakke bedo nge ci ineno wek wayilo kit room acel wabineno kit ma gin obino kwede ci ineno wabicako kwinyo foundation ka wakwinyo foundation wawoto woko wek wun bene wunen ni gin eni tye kite eno co ci dong wucako dong ngo dong wacake kenyo dong te nenone olo to wek diki mac odongo ingeyo fem bino ci ngo ci cito co i kare ma latin ma pud tye fem eno wayelo yo mo me tyelo kore ki dong pe dong waweko en orweny kite dong angeyo ni pud tero mwaka apar wiye mono odongo pud tye ka ryeny ka menyo nongo yomo te amedde ki yomo yiwu kit ma mere yomo wiwu ki jwiwu kit ma en yomo yiwu ki ajwiri co gin ma dong atye lego ma peya teke bot dano ocung ki odongo i yubbe nene koz ciling ma diki maca gurayo i komi birthday nene eno pe ciling pa meneja eno ciling me ngo nongo ngom ki odongo ki dong ciling me gedo ot ki odongo ciling iketo wa ciling 50 pe myero acam ciling eno ci inenone koz watye ki jami madwong ma myero watim me loko kwo pa latin-ni ka ineno kit ma en loko kwede pud tye ma gin ka ineno background kany oa iye pud tye marac co myero wacak kong ki en loko en ci dong odok gang kuca dong waloko kwo pa lunyodogi wek lunyodogi okwo kwo man calo dano kikome ma bene ka ngat mo ocito ni Calem gang pud dong olo to neno nongo gang pud dong gineno ni mit ti nene ento pe wacito nongo gang pud dong gin nongo nenore tar keken nongo pe ber nongo leyo wic koz odongo bene ca tye calo celeb pe ni tye calo celeb odongo tye celeb co ka itye cito gang pa celeb gimito ci nen nongo gang eno olo to tye maber wan ene ka ni pe waromo kwone wi mwaka 20 anyim ni pud watye ka cito timo gin wucako mo ni pud remo pud lyet ene co ci odongo wuyubo kwo pa odongo wek odongo obed me ngo maber en gin ma atamo ni awacci dano diki mada Wubin wun weng i The Covenant, wel donyo waketo ciling mayot alip 50 ki dong ka imito bedo i kom, kom wayubo kiti maber adada kom mayom bene dok alip 10 10 ki dong VIP dano angwen aye jami mogo mayom yom ka expo dongo weng wubedo iye kenyo wel me ciling alip 100 wel mayot ma pe ibinongo wel eno ka nongo mo keken ento waketo me ngo bin eno mito me support. Koc pe odongo. Ciling ni ingeyo ni ciling me tabia ni eno ma ibikelo ni pe ibikelo ngo pi miti pa ngat mo bikelo ciling eni pi miti me ngo konyo dongo iti neno ne koc latin onongo dano bene atamo ni lapoya jo mukene neno kite ene kit wa jo mukene giloko i kin piny ni lupoya koc jo ma kitgi dwong ata i kin piny iti neno ne koc obedo calo odongo onyutigi yo ma nongo Odonge bene cal tye calo layabgi co gidwong ata i kin piny kwica ci ineno ma dong ca okene gurwenyo gen dong i kingi ni ngo gin pe romo ngo kwo calo dano adana ento bene ca odongo okelogi kany maleng ni oo jo ma gitye ki mental health oluto gin ango oluto pigi tek ci ineno ni oluto lok ma giloko ni yomo wi dano koc mogo bene tye talente calo odongo bene ca odongo tye ki wer abic ma. Weng wele were tye woko. Ki dong gin ma peya tek ma myero awac ki fan ma megwa, wucit i YouTube channel pa Odongo, wucit subscribe i YouTube channel pa mege, kicoyo ni Mister Odongo Stress Killer. Bunongo logo pa co, cal logo pa co tye kwica. Wucit subscribe i YouTube channel wek bene ngo, wu pushing litino ocit malo, bed bene calo jo mukene ma gitye woko-ni. Gin ma aromo wacciwu ma peya tek pud dong en nino pe gubicayo. Ki dong gin ma weko wiya pe dong wiya pe owil iye, diki-ni. Tin ene mingi tye a mine ki dong lamine mo mudong obalo nyinge yamo ni Winnie yako omin to koc neri gitye rudi gin odongo awinyo ni ka in itye rudi ki in itye alur kicako nyingi ni odongo co ka eni omyero nyen myero walwong ki nying acwil ni Ocen co opiyo gitye bino yo gin ki mine yako Winnie care gucola gitye bino co diki-ni nongo. Odiko nongo dong gitye kany so gitye bino otyeno mo ca acel ki nongo guo dong gulo kany so bino wuneno miyo odongo kit ma guloko en bene tye ki lok ma myero en elok ma myero en olok irwu calo fun pa odongo an atamo ni apwoyowu matek. Lubanga omeddi gum.